Hello dolog nor bahai tongbai ka hamda tongbai tini ano borok khoroksa kok swngnai po bini kok khnai naigui na ta. Nini live kabangma borok no chajakmani hamjakma rok ngui tongkhana hingkai mani nini ajorao khasuksa borok rok aba haitora to. Abo hai borok tongo je borok no khachuksa tei bwkhani borok khani nyai wansukmani no a borok no bisi ano dukhu boro tei kabo kabriu duka boro. Hingkai nung ajorao je asuk nungto kha phuruni nung bono asuk hamjagai tongmani hediba. Hingkai nini ajorao nini khasuksa borok no sak nangya khai yakari kalangai thangka hamjakma jagao. Hingkai nini ajorao dukhu bo tongnai hingkai nung chawi nungui maya aba hairok oda wngkha. Ungo ajorao ba sal phaike hor phaike bin kokno mangsai muitu khalai bin chaya no soro chang chariui wansugui kahangpai tongo haipe no bono bisi ano sobchei dukhu rokha tei sobchei kosto borokha tei sobchei kabri sukaba no. Changka hamaido nini live ni kok kisa sai khnarmani bagui. Do hambai ko.